Kuluna hambai ti phungkaham tini je 28 sini hunger strike chung tini checknai sini hunger strike ke sini bubagra bo 11 taman jarwo mo hate kotro phaisok painai bo phame logino hunger strike to main hoiteno chengjagoi tongkha enkai je bubagra phamen jaglo hongke pura mane chengsugui thangsinai ta tini to kwbangma borok tongo miya phaijak rong nukhana 6-700 borok miya sikla rok phaijak borok to miyan hoiten maisaya miyan hoiten tongkha borok enkai borok to sudu gana guni borok ya sara tripura je 14 lakh tiprasa ini thayo je sudu mocho chini kaisa chini tripura mothani movement ya chini tiprasana hamgrainen bagai ba tiprasana kaisa yok sama lama lina bagai kaisa chini mo movement no bubagra bokoi kha ang tiprasangoi bokoi tongo je kuno kesa kosom kupur kakrang CPM BJP Congress amo hiya karei ekmatro chini tiprasano bahike yok sama lamariman mo hunger strike ni bisingo jotona palke phayoi chini bubagra jesuk saya nuya tongsak sungko jotno tiprasar gobin logi tongnai tei tobo tongui bo jodi akha bikha jodi o saya nuya ni bisingo khoroksa khoroni lama choi thanga gai to kun khaina korei gabo dukhe bishoy kintu haipano mungsa thaisang yakhai ponto sin mo hunger strike lai rosakla ngai nungje second question chungmani nugoi tongo je mo hunger strike kaisa drama ba bon kaisa political mileage ni bagai mo khlaijak tong hinoi angabon sanamu sungo jesa patni phanang thun jesa leader phang thun naimani onek bangkha te mane ta mane naimang emon ja sokpai ke haisi mane overangoi thanga gang borong na abon sanamu sungnai nongni jotno channel ni bising tui mo hunger strike ni bisingo akha bikha habubagrani kunongui thanga kai Simon tongo sara tiprani bo tiprasarok bo party ni bo leader amo hake comments khai tong abo hake bengai tong borong no 1 second pan somai 1 suklak bong laman hana bagai chi akha biga bubagra kunongui thanga kai o kongno khachana musung